questa serata che son pròprio contenta. Comunque veuo dîte che ti stæ ben anche sensa costumme, ti sæ? E inna neutte me son sveggio che avevo rotto i pê. Scià me digghe, l'à piggiâ a dentea. Unna cösa veramente brutta, ma no se peu pensâ. Scignoa, bonaseia. E pensâ che dixeiva unna cösa coscì. Giobatta! Questo scignore chì o l'é quello ch'o m'à aggiutâ à piggiâ o costumme. Belinda, vei? A l'é unna cösa straordinäia. L'é stæto diffiçile, scià me digghe. Comme ti ê volgare. Quarcösa. Anemmo, va. Piggia o porto. Che l'é megio. Ti peu pensâ se no. Bonaseia, madamma. Spero pròprio che staseia se mange un pö megio, perché vei, semmo un... Son molto contenta de veddive, comme va, scignoa? Ti æ savuo che l'é mòrto o Giovanni? Avei pròprio di belli pendin, scignoa. Salve, bonaseia. Oua te diggo doî ciæti. Vedemmo, eh. Speta. Ah, ecco, quello lì o l'é un che, ti savesci, unna vòtta à scheua i l'an ciappou ch'o sniffava o gesso da lavagna, te diggo solo questo. E ti â vei quella ch'a l'à con lê? A l'é unna gran bagascia. Ah, ti savesci, a l'à piggiou ciù öxelli lê de un gatto serrou drento à unna voliera. Pe no parlâ pöi de seu moæ che... Ah, sta là ch'a l'é uña che, mia, a dixe à tutti d'avei 50 anni, invece a gh'à l'etæ ch'a porrieiva ëse a nònna da Montalcini. A se leva a dentea e a susse.